Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Malongari Christian Chingrum amai Inglong sarpo along sai kedeng. Nilip MSC constituency ke parlo koilamati ahawar pen kahilo kilometer plikep sose sari huti pen borlangso ahoy along bor supon mate Inglong sarpo anglong aphuchong kangtui nai along theng parpan ke parjap along mondoli sirkep chelang pet pen ke pan ke pang thirasai kedeng pon. Ni hanglong ri baptis ka jalang amai along ri ke parlo angkang there poa chikloni phai kep arne ada por phai ner kebra achitim apor pen malong ari Christian chingrum amai pen chepater pi ponsi kedam tang suri hini rain korai hini aningkan pen kado kawe chelang pet pen labangso Inglong sarpo anglong aphuchong along theng parpan somponlu labangso adim ke aprang prang ke laso anglong along Theng lohan kachori dam kedam atum phere mimi athema hada kedam atum jasemet pen haladak lam juno lam kang lit lam kang therla pen barpi barso chitilong le lapen manghu mangram de titi lapen ladake teke sarpo kedo adimlo teke angthor thetando laso Inglong sarpo anglong along theng parpam somdet pen pini arni anta thang phere mimi angthe avelang Theng parpan ke parjap adung arai malom ke palang meji aphan alir acham ke piponji aphan mir abiri kove abiri theso abiri lapen asonson athesere hempu abiri kapin chongji aphan mondoli isipen bangkep kep chetong dunsi ke pan kepang therasai klemponlu labang sohut ka chetong dun bang pharoi si sose amethang methang ahe marit asai dore puboi phit sitami sai mesen ben ke klem pachun ponlong pamilu non prabjin pen labangso Inglong sarpo hempu abiri along kedam kewang aphan towar mesen akenang sotnai dolang lasi komat ni ning keminai abang phu abang phijong si do pulotang tinang rabdun bek thapusi choningri pedupon malong ari Christian chingrum amai amephu Simon Rongpi Kongchun bang Joel Singnar dihin rimbang khorsing teron pastor dikon manpeng kedo abang phu atum lapen ongdung aratatum chetongdun pot se prang si arna man se kiro pipa prang no apen adun tu si en nangli tum media tu ma phan tame lapu anang long kang tui karlu ichithe ingreng ha an akarlu bor iset anang long same nangli tum kache paduk pen nili tum long anang kele po se nangli tum phan tame akiro pilo asi bikhai ko nili tum la bangsing long sar pu long ke klam ke lahelo bangso dim ke aprang prang ke soitan kachi pahem pu thip anglong bonda mela bangso adim along itum malong aria monduli sir kep chingrum pen thetana thengparpan e damlo pulutang te la bangso ahi ietu te bangso soitan dum dak pen kat fg punituma aki kroi pen sila bangso thengparpan nilitum nang e lo lasi pinian ke ningkani si ki chok lo lasi ako nilitum ki pangthai thu jia phansi pini nilitum monduli sir keba tum pen pastor ben danglok monduli arlo ke do anatum chingrum si nilitum pini wang lo kela bang so nang tum claim landak bang pia sai si nang tum claim ki posori pula dak bang dak nilitum ki claim ya bang la hello muarni kiding apia ki claim thu atum aphan ki pajoi ke ye phan monduli ben kachi rung cherek jok ploja phansi nilitum pini ke mangpon bang ke kovi si e ponji pusi nilitum mangpon lo bang so dim la bang so theng parpan kwan ang ingrup kwan do la pen kwan ardik ji la bang so aso theng parpan nilitum ki mahut ke phuthong kep arjon phuthong kep la pen arpan bang ke enchikrener ke la pen hala ang song parpan pe ra bang ke phut crazy tela bang so aparman ke nang tum monduli pen si chirung puyan man kumanis angarap dun lapuson la nilitum la bang so cross mat aphan ke nilitum monduli hoi pen kachi rung dolo la pen la so pen dor de an ke political long ke klema bang phutum la pen arna ma banatum la pen ong dung atum nilitum aphan ang kachi rap dun pen se la bang so atheng parpa nilitum kim pon lo rong teke hemari rong hang arong along Amrit Serawar scheme mate project Dwarbagori constituency local MSA Richard Tobipen long e kangpupon Theraponi phai crazy arni lakhain ko trok Dwarbagori constituency ki parlo rong teke hemari rong hang arong along
Amrit Sarovar Scheme mate project Dwarbagori constituency local MSC Richard Tobi ahin pen long e kesompon. Labangso Amrit Sarovar long e kangpu amaya long mai chepahem phupon nili blog video juliterang pipensi mai chariponlo. Labangso Amrit Sarovar Scheme along long e kangpu along kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi Dwarbagori constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar Dolamara town chairman Mongol Singh Terang social worker Nili block department rongasar atum penchenglo penang an kethe kiding atum sitami chetong dun. Labangso Amrit Sarovar Scheme ke amount laki 24 lakh ando lasi Labangso project ke PM Modi pensi Labangso project ke kipipon. Lasi lada fishery bondroi ke fencing ta hingponji waiting set solar street light anta pilabji pus Nili block department video juliterang pipen pherang ke thengno thanpon. Lapen Labangso Amrit Sarovar Scheme mate project aphan longle kipi mate land donation kipi abangphu Bormon ronghang amithang along lesi chepek ponlo puta video juliterang pipen thanpon. Tarpung ben Dorsing Togbi Karbi Anglong News. Nili block pen patir pipon mate Amrit Sarovar a project lake Prime Minister a dream project 24 lakhs do so ang bong pen rong teke long pini inauguration mane foundation stone ngi fangsi banglo la pen la so rong sortum alle ke long dun ji fa rong asar pen chenglok la pen akiru pilo rong pen dak romon rong pi rong hang Borman rong hang alang li pen la so long le PC puthot pinangan nadak along le ki pipen ajok la so community mate la Amrit Sarovar project dream project Prime Minister dream project chun pon po pusining thelo la pen la song bong dak det kalilang men hanse rong arlong chulong tadu la pen rong mong ve blog andar pen kahora long hadak bange cheng pon bom lo la sila long thom abang ke dak Amrit Sarovar a project 24 lakhs putangte into 3 hisab te nang tum sini lo la kadok we tamni Prime Minister project So project ke ciklo yon an pat. isi scheme lo project la pu guide as per guideline do la so guideline ating pen sila tum klem pon po la pen pachun pon po apor ating pen isi a period kitik do bo kon ba kan by March per excavation part excavation part by March Ada ko muning do po community. plantation do po plantation kilana pen chenglok da block pen silang pon po West Karbi Anglong Apar Chinthong Arlo Lang Honjar Batong Sinar Arong Along Sinar Pator Kachingrom Amai Kipadupon. Lason si Theraponi Pai Keb Arni Sinar Pator Ta Kachingrom Nangji Akenang Sot Pupen West Karbi Anglong Chinthong Constituency Arlo Lang Honjar Batong Sinar Arong Along Ta Kecheng Siapong Sinar Pator Kachingrom Amai Kedengpon. Labang So Amai Baburam Singh Narpensi Charipondu. Bapuram Singh Narpen Kacharipon Amayalong Alohiaman Pen Kachetong Dun, Devesor Singh Narpen Chenglo, Ke Ongdung, Senar Pator Kit Hekiding Atum Chetong Dun si RDP Dun Pen Ing Sanjen Ben Bang Somai Pachun Ponlo. Lapen Chingrum Pompang Bomsi, Tining An Ke Indeng Trok Si An, Nang Lilu. Lapen Non Kevang Jilang Aporta Lapuson Klempon Bom Jilang Puta Pachinipon. Chinthong Pen Martin Ingling, Karbi Anglong News. Is Karbi Anglong na tu claim bom bang bompen Singnar Pator Cingkuramai Nilutum Ingdeng Proxy an penengan ang plentang lo si penengkana bang pikicing si lo ladak West Karbi Anglong lo nilutum program nang biig lo lapen ladak penangan armu cetong pening arong lo kicing si ahut nilutum Is Karbi Anglong lapu sona mai gideng hut ke lapu hem isi hini cingrum pe si mai bang pachun bom si tami pinier di bang ke West Karbi Anglong an nilutum program nang ding pe cetek long lo penang an nilutum Singnar Pator aru tumbang cingrum lo lapen labang so mai bang cetak lo lapen ning arong lo pini amai chut pamelo pusi cetek long lo nilutum kupi antun unu pesar antun nilutum pini cetek long lo cetong lo cicini lo cilir pen lason si nilutum lapusona mai bang ke pini pena claim lo ikton kokti lapu ke nilutum mathate adema labang so mai ke Singnar Pator dotik birthelong Singnar Pator dotik ke labang so mai bang nilutum ke
deng pon pompo la pusona mai bang ke nilutum kang tonji pu alam bang bang bilo la son si non si ke cheng lang ason ang bonglam sitame nilutum gaps do koplo la puson kapasitak awar sai ka we joksi nilutum pinangan katipu dolan ikan phone ke adak do koplo la son si 2017 kan si uthot nilutum akko jakong chi pharang thulo la si pinang ana bang continue nilutum bang claim bang bompen pinang ana bang ke ingdeng proxy ang dengan lelo la pente morning muni bang ke la puson si nilutum pini che parai ponlo kita ke lang pen sitame annual calendar pu sitame nilutum ingpu pon po magazine pu sitame ingpu pon po ladak si kado kawe signar pator doan ahin pen ke bang tum sitame apruti ang thu alang tum kita ke lang pen kipa sapa ji phansi nilutum si thik pon lo la puson asai claim lo pon te momo ang thun sitame lage si furki mo son si dopo la si la puson mai bang ke nilutum claim bomji lagi kang tonji alam bangke abelo. Dr. Sir, pini ladak jentong West Karbi Anglong jentong constituency long lagi cengsiar ni lang kadi. Kalah. Pineng si first lang ladak bangke lapu sama mai ke claim ke West Karbi. Lakhaingkor phon nilip MSC constituency ke parlo all nilip APHLC finance secretary Barnabas Teron pen CEM Dr. Tuliram Ronghang phan ningduk chepaklang Thereponi phaikore CR ni all nilip APHLC financial secretary Barnabas Teron pen CEM Dr. Tuliram Ronghang phan lamthei si ningduk chepaklang pon Sonsi kedam tang di phua hi thia long inut keng sang aso Nissan Jane abang phu so arlo aphan amek lang no ka choklem bek abang phua phan ki hem kang sam beng bera nilitum EPHL sia song ke mang hem prek aphan ka che song atum aphan si hem kang sam ke pa beng la son sai lang no ke klem abang phu aphan ke nilitum EPHL sia song pen ke CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan condemn lo la pen ke Karbi Anglong ma de Karbi akhe aphan ke pawir asai la pen ka chenek asai ke klem ki chokche Karbi akhe aphan ching hon thek thelo puta pherang ke thengno ningjepon tar pongmen dorsing tokbi Karbi Anglong news to pini la to media hoi pen ni tum han isilam nang karju panang tuma chorolo noneli ipu dambi khu bangke itum dak Karbi Anglong di fualong Sri Mongor asupo ni sanjain pu alang phan ke alang inut Karbi pi pen meklang nun dulang no kam rang angjang a photo social media long treklang plut apit sitame tim Karbi Anglong atum alang phanjar kethap hai hedet kelake isi herak me alang athe alang ke Karbi Anglong Karbi akham phang along isi nongno nang kapache hodu lason si nang mandet bangte alang mangke nisan jena phan mangke jar bangke thapai he tame EPSRC aledars atuma phan latum ke hemprek phan sika jesong hemprek phan ka jesong apot alang tumangke jar ke thap lake isi thrak me alang langdam lo pote Tuliram Ronghang ke hemprek aning hang he lapen ke hemprek hangri puisi kam ki kam khedun alang aposi labangke nitum EPSRT hoi bangke ning oilo lapen ke alang phan nitum bangke condemn lo people loma polote alang bangke Karbi akhai phamangke hemprek amendment mase election hota che pahai po election date na philo bote hemprek alam bangke ing samri isi alang tu meeting along itum langdam stame alang tu bangke no autonomous state no race mate hemprek long le tik buke alang ke ningje lapen ke latum slogan along tawe latum kaninggi bangke jai Bharat Mata ki je lanwe lasi langdam erlo pote Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong BJP atum bangke hemprek aning hang he